il cazzo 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 ho il cazzo duro Hello Can you hear me? This is my first This is my first time On this On this challenge mod And I want to win This game because perciò? dove sei? si ok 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 A troia della madonna del Dio Sette becco, sette chiapo, dirigono, porcoydi Porcoy, porcoydi, porcoydi Porc?! No là mecca! Porca la- No là ma- Porco, amico, porco, amico Why you killed me? Why did you kill me? Why you killed me? You are terrorista, you are terrorista F**k you man you are bullshitt Bullshitt of shittin culo f**k you man F**k you qua ce vuole una cosa che dico io Quando il gioco si fa duro i 12 centimetri vengono in azione Hello Ok come on come on come on come on come on come on terrorista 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 Pezzo di merda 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 Brutto pezzo di merda team kill you team kill me. I team kill your mother Tutti così ma io dico ma che gusto ci trova ma che gusto ci trova si stronzi anche il lamme cazzo Grazie mille tommy batterista du mesi resab Forza sassuolo Bacio enorme you want to kill me man me no you want to kill me man B you want to kill me man me me ma perché tutti me vogliono ma porco Ma perché tutti me vogliono caccia via non so capito ma perché tutti che me vuole caccia via ok E' un po' mi sto zitto allora adesso mi sto zitto mi sto zitto fin quando non parte la partita Ma dai oh ma manco so iniziato a parlare porco ismo che già me volete caccia via ma porca di quell'anno Ma manco so iniziato a parlare non so detto niente e già me volevate caccia via A stronzi ma me capisci you understand me a stronzo What the fuck excuse me while screaming like that Oh ma donato più di 100 euro per Per farsi chiamare e non mi risponde mo Dai mi pare un po' strana come cosa Nicolas sei in live? L'S10 Bene ma secondo me sei in punta ogni tanto ma boh sono abituato Io so io che sono abituato alle cose veloci Non so dirti se è meglio l'iPhone 10X L'iPhone X quello 10 Plus quello più grosso Oppure questo qua non lo so Niente non risponde vabbè io ci ho provato Perché non mi prendo l'iPhone perché io già ce l'ho un iPhone e ce l'ha una persona Che adesso tra poco te lo blocco te lo blocco i cellulari Tu fai la sverda con me e io te lo blocco i cellulari Vado dai garbigneri Vado dai garbigneri te faccio la denuncia di smarrimento di furto Poi vanno in un negozio e chiedete di fartelo sbloccare In galera in carcere vai porco Io tu lo vediamo se me venne a dire se me venne a dire Eh fate leggere la costituzione su sugli regali Ma che te l'ho regalato eh sono testimoni ma vado a trappiando il culo Tu li testimoni porco dio I testimoni che gliel'ho regalato Ma che cazzo stai a dire Ma che stai a dire eh Il cellulare è il nome mio faccio come cazzo mi pare Non è che c'è stata una scrittura Non è che c'è stata una scrittura Che il cellulare è tuo Il cellulare è ancora il nome mio Se tu ci fai le cose illecite rispondo io Di quel cellulare E io te lo blocco posso farlo e te lo blocco O sbaglio raga non lo so A questa persona io ho anche detto Io ho anche detto bella mia Beh dai l'iPhone X E io te compro un cellulare da 100 euro Se proprio c'hai bisogno di un cellulare Te do un cellulare da 100 euro Vado a trollare i cinesi Te copie un cellulare No Non è che c'hai bisogno di un cellulare da 100 euro Non è che c'hai bisogno di un cellulare da 100 euro